A mae hi'n fore bendigedig o braf a tawel yma yn Llanddwyn, ond mae wedi bod yn ha prysur arall o ran ymwelwyr i Ynys Môn. Wrth gwrs i bod hi, ni'n lle gwell yn agoes. Ond tra bod y diwydiant twristiaeth yn gallu bod yn bwysig iawn i Ynys Môn, mae yna griw o etholwyr o ardal Niwbwrch wedi dod ata fi i ddeud y bydden nhw'n eiddgar iawn i weld trafodaeth yn digwydd ynglyn â un o berla twristiaeth yr ynys, sef fan hyn, traeth ag ynys Llanddwyn a choedwig Niwbwrch. Mae na sawl peth maen nhw am weld trafodaeth amdano fo, sydd wedi reoli'r traeth a'r goedwig yn well fel atyniad, sydd wedi dod â mwy o fydd i'r gymuned leol yn neu orllewin yr ynys, cynnwys pentre Niwbwrch ei hun, sydd wedi reoli traffig yn well, enghraifft tybad, alla creu llwybr traffig gwahanol allan o'r goedwig ar adeg a prysur fod yn help. A dwi'n meddwl i bod hi'n bwysig bod ystyriaeth yn cael ei roi i'r materion yma i gyd, a dwi'n hapus iawn i gael trafodaeth efo Cyfoeth Naturiol Cymru a Chyngor Môn. Ond gadwch i fi wybod beth ydych chi'n meddwl. Mae hwn yn rhywbeth mae angen cynllunio ar gyfer yr hir dymor arno fo, gyfer ha 2020 a thu hwnt. Ond rwan di'r amser i gynllunio, felly pan nanwch chi adael i fi wybod beth ydych chi'n i feddwl. I want to hear your thoughts, so I can pass them on, so either leave your comments on this Facebook page or send me an email. The addresses are there for you. Constituents have brought this matter up with me, so let me hear the thoughts of more of you. Dwi'n edrych ymlaen i glywed ganddoch chi.